Ngemai ke kita gempung cherita Kepulauan Borneo ke chukup manah didinga ngambi ke teladan dalam pengidup bansa kitai. Yah, tapi menyadi au betemu baru kitai ba tusun kelapan menyadi ensera Balan Nyaring tu. Em cherita menyadi kitai ke bansa Kenyah menyadi. Haa manah amat cherita tu nya kalai dipilih aku tama ba channel tu menyadi. Em tusun kelapan nadai berasai kitai begulai ba cherita Balan Nyaring tu menyadi. Chukup manah au munyi ku aku ke hari pun nya tadi nya alai dipilih. Tudah bala nyaring, iya udah datai di menua Sebayan lalu temu ka apai enggau indai iya ba langkau umai. Nya alai, pagi siti, sepengudah tudah Balan ke bemalam enggau apai enggau indai di langkau umai, Balan lalu mekat apai enggau indai iya. Apai indai, anang mindah seduai ari langkau umai tu apai, indai. Laban aku napat ke tu baru jalai mulai kediri empu. Ngambika seduai ulih enggau aku mulai kediri. Kingat ke pesan aku apai, indai. Anti aja aku ditu. Pia ke tudah Balan bejaku enggau apai enggau indai iya. Bejimat ke igat. Enti Raja Sebayan nemu, tentu enda ngasuh kami duai pulai. Laban kenuai nyudah nyadi rayat orang ditu. Nya alai bejimat ka, anang ngasuh iya nemu. Iya anang peduli ke nya indai laban iya udah jai enggau aku. Iya mega udah ngerebut bini aku. Tak ni chara aku mengereja ke iya pia ke tudah Balan nyaut apai enggau indai iya. Dia da Balan tu tadi menyadi. Iya lalu nerjun ke diri empu ngagai sungai ke padah ke indai iya ke endur perau. Nyadi sungai nya benama Sungai Alo Malan. Nya alai di pengkalan dia Balan tetemuka perau apai enggau indai iya. Lalu ba perau nya mega bisi sengayuh ke endang udah digaga ke dia. Udah nya Balan lalu nepan perau nya. Udah bekayuh tudah Balan menyadi mudik sungai nya kena ngelayang pia ku jaku tang meh menyadi utai ke nyadi. Maya Balan ke melayang nya tadi sigi amat meh melayang tang meh iya niti tebing menyadi. Nyu asai ke melayang tang mudik pia ku jaku. Udah ke ngejang ke endur nya nya bebalan datai ke ba menua Sebayan ke sepiak nyin. Nya meh menua Sebayan menyadi kenang udah endur sida serumah parai. Balan ngelala bala orang nya bisi kena dek kelala iya. Mayuh dek kelala iya mega. Nya meh. Sebayan sida serumah enda ngelala iya kenu ku jerita, semina iya ulih meda ngelala sida nya. Sekeda sida tak ngagai iya. Nya meh tudah Balan nyu bebendar ka ngelari ke diri empu ke digagai sebayan sida serumah laban ke enda ngelala Balan. Maya nya mega menyadi Balan tingat ke diri empu ke ngemai jagung. Arar tabur ke iya jagung nya tadi ke debai iya, digigir ke iya tabur ke iya. Nya bebendar amat. Bala sebayan nya tadi lalu begumpul beputik ke leka jagung nya. Meda deh bala sebayan nya baka nya enda nurun baru ke tudah balan tadi ari rumah nya. Dia iya bekayuh baru. Bebendar iya ngelari ke diri empu kulu ke agi. Udah lepas menua nya, balan mega datai ba menua sebayan bansa bukai. Hmm. Nya alai datai dia iya lalu bejaku enggau bansa siku deh. Nya alai orang nya lalu madah ke iya. Nyin nah Balan bisi sebuah perau udah mansa menua kami Ensanus. Nyadi perau nya ngundan 50 iku lelaki enggau siku indu ke bajik amat. Pia da ko tudah bansa orang nya tadi. Iya Menua kita tu bansa nama? Sebayan bansa nama? Pia ku tudah Balan nanya. Ih sebayan bansa Punan kami ditu. Pia ku jaku nya alai enda ditu. Orang nya ngetu engka nyin sebayan bansa bukai ke mupuk nya pia ku jaku. Nya alai tudah Balan lalu nemu. Tentu mih indu ke bajik nya endang bini iya. Nya alai Balan nyangka indu ke dundan perau nya tadi endang niang bungan niang bini iya. Nya meh bayan Balan lalu bekayuh deras agi. Udah nya, bekayuh tudah Balan tu kenu jaku iya mansa semua macham endur. Huh. Rumah endur orang ke mati gila sebayan anak mit. Semua dipansa iya. Dandang umai sebayan bukai mega dipansa iya. Nyau kelama-lama nya baru iya tepeda ke rumah panjai. Kalai endur Raja Sebayan diau ke benama Lenjut Iut. Em iya ke ari tambai chelum nya iya ke beratika nya. Tentu tu mah rumah endur Sebayan endur Raja Sebayan pia deh ku jaku. Nyadi tudah balan tu menyadi enda lalu niki iya. Enda lalu niki. Kira ke sepenikau nyuka datai ngagai rumah panjai ke endur Raja Sebayan nya tadi, dia lah balan lalu nunjuk ke pemandai enggau penemu iya ke tinggi mega menyadi. Iya lalu mali diri empu nyadi manuk sabung. Haa. Ukai orang sengapa balan tu munyi ku aku. Iya bepenemu. Nya alai sepengudah ke bebali nyadi manuk, iya lalu junuk-junuk nya niki ke rumah panjai nya. Orang nadai ngelala, orang enda nemu. Nadai sebayan dia ngelala iya. Enda nemu iya ke mensia, enda nemu ke nama, endang tak manuk meh ku orang. Laban iya ke udah bebali nyadi manuk dia. Nya meh tudah balan ke bebali nyadi manuk tu tadi lalu bejalai ngagai mua peniki ke ba ujung tanju alai bala sebayan nyembui padi. Nya meh menyadi lebuh tudah balan ke nerebai ke diri empu ngagai pugu tanju ke endur nyembui padi dia deh tudah balan lalu tepeda ke bini iya bungan. Semengat bini iya Bungan. Maya nya tudah Bungan benung benyembui ke padi di ujung tanju. Benung begirau ke padi. Tang meh kenu ku jerita laban Bungan ke enda ngelala nya balan. Dia deh Bungan lalu muru manuk ke makai padi ke bukai. Pia mega. Tudah Bungan mega lalu nguji muru tudah Balan ke bebali nyadi manuk nya tadi dah. Laban iya enda nemu. Tang Balan menyadi nguji iya. Nguji deka makai padi ke jembui Bungan kenu ku jerita tang Balan ngingat ke ngingat ke pesan semengat indai iya. Balan anang makai utai sebayan. Nasit-nasit menyadi tudah Balan empai mantuk padi nya. Alu delua kia baru. Huh. Kasih tudah balan tu menyadi. Nasit iya ngingat ke pesan indai iya. Nya. Nya meh tudah balan tadi pantuk lua pantuk lua kia padi nya. Kenu ku jerita. Ke jembui tudah bini iya Bungan. Nyadi keterubah rubah amat deburu Bungan iya. Nyuka depalu ngena sengkuit, nyuka detikau ngena utai bukai. Tang memanuk sabung nya tadi udu manchal. Enda ngibuh ke palu sengkuit. Nyo. Tenda liat dati tudah bungan menyadi terlalu angkat dia. Ada tangkap eh manuk sabung nya. Dia ada manuk sabung nya. Ker tangkap tudah bungan nemu amat ke menyadi. Enda merejuk, enda nerebai ke diri empu, enda kiuk-kiuk. Dia kati ke balan nya deh. Tang meh manuk sabung ita ada lalu bejaku. Dedinga tudah Bungan munyi tu. Bungan. Aku tu Bungan. Balan aku. Aku balan aku Bungan datai ngambi nuan. Ga aku bemimpi ninga nuan rangau-rangau ngangau ka aku ngasuh aku ngambi. Nyadi aku enda bebali, tubuh aku nyadi mensia ke peda di nyata ditu, enggai ke bala sebayan ngelala aku. Nya alai aku bebali, tubuh aku nyadi manuk. Nya alai Bungan, kingat ke jaku aku, enggai ke denda pechaya ke aku. Aku balan tu Bungan, ukai manuk ke bendar. Nya aku nemu bejaku. Pia ku tudah balat menyadi endang terang bejaku enggau Bungan enggai ke Bungan nyayat iya enggai ke Bungan munuh iya. Nya meh tudah Bungan tadi ke tekenyit ninga manuk nya ke nemu bejaku. Alu debai ke bilik menyadi. Nya. Dia Balan lalu ngajar. Ngajar tudah Bungan jalai lari. Beketu chara lari lagi Bungan. Asuh sebayan ba rumah panjai ngajat malam tu. Nya alai lebuh sida enda meda nuan lalu menselit nurun mandi ngagai ai wong. Aku nganti nuan dia, pia ku Balan mekat tudah Bungan. Apo. Ita nadai pigi ga aku tu nyengumai orang ngajat. Ih nadai chara bukai la sida ai rindang. Kapa sida enda rindang. Pia ku tudah Balan ngajar tudah Bungan. Nya alai udah badu makai malam nya menyadi. Nyut pandak kitai cherita. Dia ada Bungan tu tadi lalu minta laki iya lenjut yut Raja Sebayan ngangau ke sida serumah nugong ke sida serumah. Eh nama kebuah duai. Iya nya mah. Aku tu nuan ke meda tusah ati belama. Nya alai nadai chara bukai merindang aku wai. Aku lama amat enda meda orang ngajat. Enti kita ulih merindang aku ngena ngajat, tentu aku betah enggau di diau ba menua tu. Ngambika aku enda ingat ke laki aku Balan. Pia ku tudah Bungan. Madah ngagai laki iya Raja Sebayan. Eh nadai nya penanggul ke dewai semalam-malam tau murang ngajat amat mati di teperindang badu ingat ke laki di. Pia ku tudah Raja Sebayan nitih ka peminta tudah Bungan tu menyadi au. Ha nya alai leka kitai dulu ba tusun ke tu nganti kitai nyambung baru menyadi baka ni ko pengujung seduai dua tu. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih.